DSMPPTT hamutuko saskas. Halau atividade tulun malu magdalam ba umanidade. Sabadu loron tolunulu fulan dezembru ne'e ia aldeia ergoa. Suku leurema postu bazar tete munisipiu likisa. Atividade ne'e realiza ho objetivo. Atu hanoin hika jornada ikus saudozu Nicolau Lobato ba libertação nasional. Iha loron tolunulu resin ida fulan dezembru tinen rihun ida atu sia hitunulu resin walu. Nudar ultima bala e'e mina Vitoria. Sekretaris Jeral Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timur-Timur, Moises da Silva Hatete, saudozu Nicolau Lobato dos Reis lidera Funbot, luta barai doben Timor-Leste to entrega amba mate. Ceremoni da oinda sana importante. O objetivo é da noi ica sila fale e da nea leadership a usi e da nea ama, e da nea mahu, e da nea nae presidente de Valobat. Nebema lidera un luta popular e da nea. O Igos nia tenge entrega nia ha, ori mata. Ato anoi, kata ilia nema, sai in fundamento ba no karakter ato organize tene moris ba su. I lutas, sernia luta lau, luta ho negativo ru, ma ve luta o positivo. Luta o popular, luta o paz, luta o unidade, luta o verdade, e de nem, glória. Vai ver a situação, e da hora, da lavara, da rona, boa de ser nem, da vai da lá importante, ona. E da rona, sai de uma acontece quase, a turmina, e logo volta a acontece, e morlar a tomar. Também de nem, uma deva, soterrar a noite, kata kita persisa halu atividade atividade uman di atividade oin lorone di atividade ruan reflesan ba anoi kasbio fali tenia saudoso sira nyomat enquanto saudoso Nicolau Nyoan Zuzé Lobato Dehan sacrifício nebe Nicolau Lobato ho família halo sa inspiração ma luta na insira ohin loronian tenke brani fu amba mate. Noi sacrifício de be saduzita hal ita nenia ina ama dosir hal. Also bele usdish usa coração usi São Francisco Assisi. Coração lenaro be da ikus liule maka kuliah sene. Usifo mak itasim. Usifo perdaun mak itasimu perdaun. Usimate mak ita eta moris Tuhan lain. Semak ita persisa hanoi fali. Inspirasau usi tutanai sida. Tambah sira foam toma. Sira linia Moris, oi loro ita tu continua a ser ene luta, la significa kata ita tenke o antomate, ma be pel menos sacrifica i tua, pel menos contribui pa desenvolvimento na be governo serra. Nune emo sefi suku leorema Damião Gonçalves, susu atu hari monumentu simples ida, basa dozu sira, nebe fo amba mate husi leorema. Ambasama ka leorema lahari nete monumentu simple sida. Atu ra historia leorema nian toma ka husi na beke saudozo. Ano dia aproveita kare ki ha maroma tulu e bo balu ita moto ki ha. Sur moto balu hau bela rekomenda. Ita tetu ha moto. Vei dene laos lideranza komunitaria mesa. Vei precisa neore malaran toma. Tenke
liang ida hakara. Portanto atividade ne fahemos ai hambalum ba comunidade usi alleye sanulu ia suku leurema. Reportagem Febriana dos Santos tar Visão Timor Post. Janela informação ba emahoto atu haten informação atual diagliu keta haluha hane hambutau subscribe like halo komentário no fahetu tamba media sosial hoto.